מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף ב' עמוד א'. לאמיר זיך פארטיפן אין א נייע מסכתא, נייע גמרות, נייע סוגיות, און לאמיר אביסל דא קומען צו בעסער פארשטיין די גאנצע מעשה פון פורים. אבער פאר מיר טון אנהייבן די משנה, לאמיר דא נעמען א שטיקל הקדמה, אויף אביסל בעסער צו פארשטיין וואו מיר שטייען ביי די פוינט. המן מיט אחשורוש מאכן זיך אפ, גענוג מיט כלל ישראל, מען דארף נעמען כלל ישראל און איינמאל פאר אלעמאל פטור ווערן פון כלל ישראל. הפיל פור, המן גייט דא מאכן א גורל, און ער קומט אויף י ג אדר, דאס איז די ריכטיגע צייט, דאס איז די ריכטיגע date וואס מען דארף אויסהרג'נען כלל ישראל. י ג אדר, 3405 יאר נאך בריאת העולם, אדער 356 יאר before the common era. דאס איז די date וואס מען גייט אויסהרג'ן כלל ישראל. די גזירה קומט אן צו כלל ישראל, די וועלט הערט פון דעם, און פארשטייט זיך אבל גדול היה ליהודים, וואס איז געווען דארטן איז זיך נישט זיך פארצושטעלן, זיי ווייסן אז עס גייט קומען י ג אדר, און גאנץ כלל ישראל מטף ועד נשים, ושללם לבוז, דאס הייסט דאס איז די סוף פון כלל ישראל. יעדער איינער ווייסט פונקטליך די גאנצע השתלשלות פון די מעשה, מיט מרדכי, מיט אסתר, מיט די סעודות. ביז מ'איז אנגעקומען צו י ז ניסן, דאס הייסט י ז ניסן א יאר פאר די גזירה, כמעט א יאר פאר די גזירה, און מ'האט אויפגעהאנגען המן, און כ ג סיוון שיקט מען ארויס נייע בריוון צו די וועלט. ערשטנס איז מען מבטל די גזירה פון המן, און פארקערט מען געבט רשות פאר כלל ישראל אז זיי קענען קומען הרג'נען זייערע פיינט, מ'וועט האלטן די זעלבן טאג, י ג אדר, אבער נישט אז די גוים וועלן הרג'נען כלל ישראל, נאר פארקערט כלל ישראל וועט הרג'נען די גוים, די פיינט און די וואס מאכן פראבלעמען פאר כלל ישראל. יעצט קומט אן צו י ג צו י ג אדר, און טאקע די וועלט נוצט אויס דעם date, דאס הייסט כלל ישראל הרג'עט אויס די אלע וואס מאכן פראבלעמען, די אלע שונאי ישראל. אבער אין שושן איז מען צוגעגאנגען און מען האט געבעטן אחשורוש מען וויל האבן נאך איין טאג. דאס הייסט, ס'איז טאקע געווען י ג, אבער אויך י ד וויל מיר אויכעט נוצן, דעם טאג וועלן מיר אויכעט נאך הרג'נען, און מ'האט געהארגעט עשרת בני המן. דאס הייסט, ס'איז געווען אויפן וועלט איז נאר געווען י ג, מה שאין כן אין שושן אליינס האט מען געהאט י ד אדר אויכעט אויף צו הרג'נען די גוים. און פארשטייט זיך די טאג נאכדעם וואס מ'האט געזען די גזירה איז אריבער, מ'האט געהארגעט וועם מ'האט געדארפט הרג'נען, די גאנצע וואס די פראבלעם וואס איז דא געווען איז אלעס אוועק, און פארשטייט זיך האבן זיי געמאכט א מורא'דיגע שמחה, א מורא'דיגע טאג, א מורא'דיגע הכרת הטוב צום באשעפער פאר די ניסים וואס זיי האבן אלעס דערלעבט. יעצט אז מען טראכט אריין, איז בעצם דא געווען צוויי פארשידענע dates. דאס הייסט די אידן וואס האבן געווען דארטן אין שושן אליינס, די טאג וואס זיי האבן גערוהט, די טאג וואס זיי האבן זיך געקענט אביסל relax ן און פארשטאנען די גזירה איז אריבער, פאר זיי איז דאס געווען ט ו אדר, מה שאין כן פאר די אידן פון די וועלט, איז דאס געווען א טאג פארדעם, י ד אדר. און פון דא קומט די צוויי dates, י ד און ט ו. יעצט פארשטייט זיך איינע פון די תקנות וואס מ'האט געמאכט, חוץ דעם אז זאל זיין ימי משתה, ימי שמחה, האט מען געמאכט די תקנה פון קריאת המגילה. און אויף דעם זאגט מען די משנה, זאלסטו וויסן, די מצוה פון קריאת המגילה, מגילה נקראת בי א, בי ב, בי ג, בי ד, בט ו, לא פחות ולא יותר. די מצוה פון הערן די מגילה איז נישט נאר דווקא י ד און ט ו, נאר ס'איז דא טעג פאר דעם אויכעט, י א, י ב, י ג, די טעג קען מען אויכעט ליינען די מגילה. און אויף דעם זאגט מען די משנה, כרכין המוקפין חומה מימות יהושע בן נון, שטעט וואס זענען געווען ארומגענומען מיט א מויער פון די צייט פון יהושע בן נון, קורין בט ו. זיי ליינען די מגילה אויף ט ו, מה שאין כן כפרים ועיירות גדולות קורין בי ד. אנדערע שטעט, אנדערע פלעצער, זיי ליינען די מגילה אויף י ד. און ווי אזוי מ'האט שוין יעצט מסביר געווען, איז זייער פארשטענדליך די י ד, ט ו, פון ווי די dates נעמען זיך. וואס מ'דארף אבער יא פארשטיין איז דא, ווי קומט דא אריין ימות יהושע בן נון? אדער געווען די צייט פון שושן, אדער נישט שושן, אבער ווי קומט דא אריין מימות יהושע בן נון? דער רמבן איז דאס מסביר, און ער געבט דיך אביסל א בילד וואס איז געשען ווי האט כלל ישראל געוואוינט אין יענע צייטן. זאגט דער רמבן, חוץ דעם וואס כלל ישראל אוודאי האבן געוואוינט אין שושן, און א חלק פון כלל ישראל געווען ערגעץ פארשפרייט אויפן וועלט, איז געווען אסאך אידן וואס זענען שוין געווען אין ארץ ישראל. כורש דער קעניג פון פאר אחשורוש האט שוין געלאזט א חלק כלל ישראל ארויפגיין, און ס'איז שוין געווען אידן וואס זענען געווען אין ארץ ישראל. נאר פלעצער אין ארץ ישראל איז געווען אזעלכע שטעט וואס האבן געהאט א חומה, עטליכע פלעצער וואס האבן נישט געהאט קיין חומות. איז פארשטייט זיך ווען ס'איז געווען די גאנצע צייט פון די גזירה, דאס הייסט כמעט א גאנצע יאר, וואס איז געווען א מורא'דיגע פחד אויף כלל ישראל. וואס איז געווען די פחד אז מען גייט דא אויסהרג'ן כלל ישראל, איז פארשטייט זיך די מענטשן וואס האבן געוואוינט אינעווייניג אין א חומה, זיי האבן זיך געפילט אביסל מער זיכערער, די גאנצע פלאץ וואס מיר וואוינען איז דאך אלעס נאר אידן, ארומגענומען זענען מיט גרויסע ווענט, סך הכל האבן זיי איין טאג, איז די פחד דארטן געווען אביסל ווייניגער ווי די אידן וואס האבן געוואוינט סתם exposed אין אפענע פלעצער. און פארדעם, ווען ס'איז אנגעקומען למעשה די נס, ס'איז אנגעקומען די גאולה, און די דרייצנטע האט מען גענוצט צו גיין הרג'נען די גוים, פאר גאנץ כלל ישראל ווי מ'האט נאר געוואוינט אויפן וועלט, איז דאס געווען א מורא'דיגע ימי משתה ימי שמחה, די הכרת הטוב איז געווען עפעס מורא'דיג גרויס. נאר ווי די יארן איז אדורך געגאנגען, דער מענטש וואס האט געוואוינט אין אפענע שטעט, next יאר נאך דעם יאר, האבן זיי זיך אייביג געפרייט, מ'האט זיך דערמאנט דעם גרויסן נס. מה שאין כן אידן וואס האבן געוואוינט דארטן אין שטעט וואס זענען געווען פארמאכט, שטעט וואס האבן געהאט דארטן חומות, זיי האבן נישט געפילט אזוי גרויס, wow מען דארף מאכן א גאנצע מצב דערפון, מען דארף זיך פרייען, מען דארף דערמאנען, okay ס'איז געווען, ס'איז אריבערגעגאנגען, שלום על ישראל. און זיי האבן נישט געהאלטן די מצוה פון פורים, ס'הייסט זיי האבן בכלל נישט געמאכט דעם גאנצן טאג אלס חשוב'ן טאג. ביז נאך עטליכע יאר האט מען געזען, מען האט עס געלערנט פון פסוקים, עס איז געווען א מורא'דיגע התגלות פאר כלל ישראל, אז דאס ניין, דער טאג פון פורים איז א טאג וואס יעדער איינער דארף האלטן, דער טאג פון פורים איז א הויכע טאג, ס'איז א גרויסע טאג, און דאס איז נישט נאר פאר די מענטשן וואס זענען טאקע געווען אין דעם מצב, און וואס האבן געלעבט אין אפענע שטעט, נאר יעדער איינער אפילו פארמאכטע שטעט, האט מען געמאכט א תקנה אז יעדער איינער מוז מאכן דעם פורים. נאר מען האט עס צעטיילט. דער וואס איז געווען אויף אפענע פלאץ, ער האט האלטן י ד, אזוי ווי די גאנצע וועלט. מה שאין כן דער וואס איז געווען פארמאכטע פלעץ, זיי האלטן אזוי ווי שושן, דעם נעקסטן טאג ט ו. נאר וואס קומט יעצט אויס איז, די שאלה איז, וואס הייסט א אפענע וואס הייסט א פארמאכטע פלאץ? אויב קוק איך אויפן צייט וואס די נס איז געשען, וואלט אויסגעקומען אז איך האב א חלק אידן אין ארץ ישראל וואס זיי האלטן ט ו, א חלק אידן וואס האלטן דארטן י ד, דאס הייסט גאנץ ס'וועט ווערן צוטיילט צווישן גאנץ כלל ישראל אין איין פלאץ, קען זיין אביסל אזוי קען זיין אביסל אזוי. און וואס איז געשען איז, מ'וועט אייביג פרעגן איין מינוט פארוואס האלטסטו דעם נעקסטן טאג? און זאגן יא, ווייל מיין פלאץ האט געהאט א חומה בשעת'ן נס. דאס הייסט, איי וואס מיט די אנדערע? אה זיי האבן נישט געהאט קיין וואנט. פארוואס האבן זיי נישט געהאט קיין וואנט? אה ווייל ס'איז געווען א גלות, ס'איז געווען א חורבן אין ארץ ישראל, גאנץ ארץ ישראל איז געווען אינגאנצן צובראכן און צוהאקט, פארדעם האבן זיי נישט געהאט. דאס הייסט יעדעס מאל מ'וועט אויפברענגען די מעשה פון פורים, וועט מען זיך דערמאנען די חורבן, די חורבן וואס איז געשען ביי כלל ישראל. האט מען נישט געוואלט דאס, דאס זאל זיין, מ'דערמאנט זיך פון פורים גלייך וועט מען רעדן פונעם חורבן. האט מען אפגעמאכט מען גייט נישט קוקן אויפן צייט ווען די נס איז געשען, נאר וואס מימות יהושע בן נון, די צייט וואס איז געווען די ערשטע מאל וואס מען האט באזיגט, וואס מען האט באזיגט בכלל עמלק, so האט מען גענומען די צייט מימות יהושע בן נון, דאס איז די צייט ווען איך קוק אויפן וואנט, האט די שטאט געהאט א וואנט מימות יהושע בן נון צו נישט, און לפי דעם איז מען מחליט, האלט י ד צו האלט ט ו. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ס'איז דא עטליכע וואס האלטן אזוי, און דער וואס האלט חומה מימות יהושע בן נון איז קורא מיט ט ו, מה שאין כן כפרים ועיירות גדולות קוראים בי ד. און אויב אזוי לכאורה דארף מען פארשטיין אז מיר האבן יעצט א הסבר פאר י ד, אונז האבן א הסבר פאר ט ו, ווי קומט דא אריין י א, י ב, י ג, ווי קומט עס דא אריין? אויף דעם זאגט מיר די משנה, אלא שהכפרים מקדימין ליום הכניסה. די מענטשן פון די דערפעלעך ארום און ארום, וואס איז נישט געווען קיין בעל קורא דארטן, זיי האבן נישט געהאט גענוג איינער וואס זאל קענען פארליינען, מגילה איז געווען עפעס א אפקומעניש פאר זיי, האבן זיי געדארפט אריינקומען צו די גרויסע שטעט און דארטן הערן די מגילה. איז חכמים האבן מיקל געווען פאר זיי, מען האט זיי געמאכט א שפעציעלע היתר ווי מ'וועט רעדן נאך מער פון דעם אין די קומענדיגע עמודים, כדי אז זיי זאלן נישט מוזן אריינקומען עקסטער פאר מגילה ליינען, האט מען זיי געגעבן א זאך אז דו קענסט עס מאכן ווען דו קומסט ממילא אריין אין די גרויסע שטעט. מאנטאג און דאנערשטאג פלעגן די אידן פון די כפרים אריינקומען אין די שטעט, דעמאלס זענען בתי דינים אפן געווען, צו די ראשונים זאגן פאר קריאת התורה זענען זיי געקומען, דאס הייסט זיי האבן זיך ממילא געדרייט אין די גרויסע פלעצער, האט מען געזאגט פאר זיי okay, דו קומסט שוין ממילא אריין אין גרויסע שטאט, פיין, איז פאר פורים, דער מאנטאג אדער די דאנערשטאג פאר פורים, דעמאלס געזונטהייט, הער דעמאלס מגילה, און מיט דעם האסטו יוצא געווען. און דורך דעם וואס איך האב יעצט געזאגט אז נישט דווקא אויף י ד אויף ט ו גייען זיי ליינען, נאר זיי קענען שוין ליינען פריער אויכעט. פאר דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן ווי פרי ווען קען איך אנהייבן, און אויף דעם זאגט מען די משנה י א, י ב, אדער י ג, און פארשטייט זיך י ד אדער ט ו. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, כיצד? לאמיר יעצט פארשטיין ווי קום איך אן צו אזוי אסאך dates? איך פארשטיי אז מען קען עס צוריקרוקן, מען קען עס מאכן אביסל פריער, אויפן די טאג וואס זיי קומען אריין אין די גרויסע שטאט, אויפן פריערדיגע מאנטאג און דאנערשטאג. okay, אבער יעצט לאמיר אויסרעכענען די dates. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, כיצד? חל להיות י ד בשני, ווען פורים פאלט אויף א מאנטאג, כפרים ועיירות גדולות קוראים בו ביום. איז נישט דא קיין שום סיבה פארוואס צו רוקן פורים, און פארדעם אפילו פאר די קליינע דערפעלעך, ס'איז מאנטאג, קומסט דאך ממילא אריין אויף א מאנטאג, אויב אזוי, מגילה ליינען איז אויף יענעם מאנטאג, בו ביום, ומוקפות חומה למחר, מוקפות חומה, צומארגנס. חל להיות בשלישי או ברביעי, אויב פורים פאלט אויף א דינסטאג אדער א מיטוואך, כפרים מקדימין ליום הכניסה. דא געב איך שוין די option פאר די דערפעלעך, ענק קומען אריין אויפן יום הכניסה אויף מאנטאג, פיין, די טאג פארדעם, י"ג קענסטו שוין גיין ליינען. די שטעט, זיי ליינען אויף דינסטאג אויף פורים אליינס. ועיירות גדולות קורין בו ביום, ומוקפות חומה למחר, און די מוקפות חומה, זיי גייען ליינען צומארגנס. זעלבע זאך אז ס'וואלט געווען אויף א מיטוואך. זאג איך ווייטער, ענק דערפעלעך, ענק דארפן אריינקומען, פיין, פאר ענק גיי איך צוריקרוקן אויפן יום הכניסה, מאנטאג. דאס הייסט י"ב קענסטו שוין ליינען. די עיירות ליינען בו ביום, ומוקפות חומה אויף מארגנס. חל להיות בחמישי, אויב פורים פאלט אויף א דאנערשטאג. כפרים ועיירות גדולות קורין בו ביום. ווייטער פאר די דערפעלעך נישט דא קיין שום סיבה צו גיין רוקן. און פאר דעם דו קומסט דאך ממילא היינט אויף דאנערשטאג, איז ביסטו אזוי ווי די גרויסע שטעט, היינט פורים עסטו ליינען. ומוקפות חומה למחר, ומוקפות חומה איז צומארגנס. חל להיות ערב שבת, אויב פורים פאלט אויף ערב שבת, איז כפרים מקדימין ליום הכניסה. איז די כפרים, אה, היינט קומען ענק נישט, פיין, פאר ענק וועט מען לאזן יום הכניסה, סאו דאנערשטאג, י"ג עסטו גיין ליינען, עיירות גדולות ומוקפות חומה, קורין בו ביום. יעצט פארשטייט זיך די גרויסע שטעט, זיי ליינען בו ביום אויף פורים אליינס, דאס איז פרייטאג. נאר די אנדערע די מוקפות חומה, וואס פאר זיי וואלט אפשר בעצם געווען די ריכטיגע טאג וואלט געווען שבת, נאר היות שבת קען איך דאך נישט לייענען די מגילה ווייל שמא יעבירנו, רוק איך זיי צוריק אויף פרייטאג, זענען זיי צוזאמען מיט די אנדערע שטעט. חל להיות בשבת, אויב פורים פאלט אויף שבת, יעצט כפרים ועיירות גדולות מקדימין, וקורין ליום הכניסה, יעצט רוק איך שוין, די שטעט גייען צוזאמען מיט די דערפלעך. די דערפלעך דארף דאך ממילא טוישן צו די יום הכניסה, זאג איך זיי ענק קענען שוין ליינען י"ב אויף דאנערשטאג, און אז איך רוק שוין נעם איך די שטעט אויכעט און איך לייג זיי צוזאמען מיט די כפרים, ומוקפות חומה למחר, און פארשטייט זיך די וואס האבן מוקפות חומה, זיי גייען עס מאכן צומארגנס אויף ט"ו. חל להיות אחר שבת, אויב פורים פאלט אויף א זונטאג, כפרים מקדימין ליום הכניסה, איז יעצט האב איך ווייטער די דערפעלעך, okay, יום הכניסה, ווען איז דיין יום הכניסה? דאנערשטאג, וועלכע date איז דאנערשטאג? י"א, פיין, איז י"א קענסטו גיין ליינען, ועיירות גדולות קורין בו ביום, די גרויסע שטעט זיי ליינען אויף זונטאג, ומוקפות חומה למחר, און די מוקפות חומות מאכן עס מארגנס. דאס הייסט, האב איך יעצט דא די אלע dates וואס די משנה האט מיר געזאגט, י"א, י"ב, י"ג, און פארשטייט זיך י"ד און ט"ו. און דאס איז וואס די משנה זאגט מיר, דאס איז א שפעציעלע היתר וואס מען האט געגעבן פאר די דערפעלעך, אז זאלסטו וויסן, ענק קומען אריין, איך וויל עס לייכטער מאכן פאר דיך, און פאר דעם די יום הכניסה, דאס איז די טאג וואס דו קענסט ליינען, פאר דעם קען מען אנהייבן י"א, אדער י"ב, אדער י"ג. איז געשטאנען אין די משנה, מגילה נקראת בי"א. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מנלן, פון ווי נעמסטו אזא דין? ווי שטייט עס אינעם פסוק אז מען קען לייענען די מגילה י"א, י"ב, י"ג? אז מען קוקט אריין אין פסוק שטייט דאך, לקיים עליהם להיות עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר ואת יום חמשה עשר בו. איר זאגסט מיר די משנה דא, י"א, י"ב, י"ג, okay, איין מינוט, פון ווי קומט דאס? ברענג מיר עפעס א מקור אין א פסוק. אויף דעם וואונדערט זיך די גמרא מנלן, וואס דו זוכסט א פסוק, כדבעינן למימר לקמן. דו ווייסט דאך, מען האט שוין דאס געלערנט, דאס גייען מיר באלד ברענגען, אז חכמים הקילו על הכפרים להיות מקדימין ליום הכניסה. אז די היתר האט מען דא געגעבן פאר די דארפס מענטשן, אז זיי קענען אריינקומען פריער, כדי שיספקו מים ומזון לאחיהן שבכרכים, כדי די דארפס מענטשן זאלן זיין available אויף פורים, צו קענען געבן מים און מזון פאר די מענטשן וואס וואוינען אין די גרויסע שטעט. וואס הייסט דאס איז א היתר וואס חכמים האבן געמאכט שפעציעל פאר די דארפס מענטשן, עס זיך נישט מוזן פארענען אויף פורים אליינס, ווי קען איך טרעפן א מנין, ווי קען איך ליינען, ווי קען איך הערן די מגילה, ניין, עס קענען ליינען פארדעם, ווען פארדעם? די מאנטאג אדער די דאנערשטאג וואס דו קומסט ממילא אריין אין שטאט. איז פארדעם, דו ווייסט דאך דאס איז א היתר וואס חכמים האבן געמאכט פאר זיי. קומסט מיר זוכן א פסוק? ווי קומט דא אריין א פסוק? און אויף דעם די גמרא מסביר ניין, אנן הכי קאמרינן. דער מקשן האט געפרעגט אזא סארט שאלה. מכדי כולהו אנשי כנסת הגדולה תקנוה. די תקנה פון ליינען מגילה איז דאך א תקנת אנשי כנסת הגדולה. און פאר דעם מוז זיין אז אין זייער תקנה ליגט אויכעט י"א י"ב י"ג. פארוואס? ווייל דאי סלקא דעתך אנשי כנסת הגדולה י"ד וט"ו תקון, ווייל אויב וועסטו וועלן מיר קענען זאגן אז די איינציגסטע תקנה וואס זיי האבן געגעבן און די איינציגסטע option וואס די אנשי כנסת הגדולה האבן געגעבן איז נאר געווען י"ד און ט"ו, אויב אזוי אתו רבנן ועקרו תקנתא דתקינו אנשי כנסת הגדולה, קענען קומען חכמים שפעטער און זיי האבן געזען מען דארף דא האבן די דארפס מענטשן, עפעס מאכן א נייע תקנה פאר זיי, זיי קענען לייענען י"א י"ב י"ג. איין מינוט, די תקנות אנשי כנסת הגדולה איז דאך געווען י"ד און ט"ו, קומען ענק און זאגן אה, מ'קען צולייגן אנדערע טעג אויכעט. והתנן מ'האט דאך געלערנט, אין בית דין יכול לבטל דברי בית דין חברו, א אנדערע בית דין וואס איז שפעטער קען נישט קומען מבטל זיין א פריערדיגע בית דין, אלא אם כן גדול ממנו בחכמה ובמנין. און ממילא קען נישט קומען חכמים שפעטער זאגן, ווייסטו וואס, זיי האבן געמאכט א תקנה י"ד ט"ו, מיר לייגן צו, מיר גייען זאגן ניין י"א י"ב י"ג קען מען אויכעט. און פאר דעם פרעג איך דיר ווי קלאפט דאס דא? אלא מאי מוז דאך זיין אלא פשיטא, כולהו אנשי כנסת הגדולה תקינו. אלא מאי, מוז זיין אז אוודאי אנשי כנסת הגדולה האבן שוין געמאכט א תקנה, מען קען ליינען די מגילה י"א, י"ב און י"ג. יעצט למעשה אינעם פסוק זעה איך דאך נישט דאס, אין פסוק זעה איך י"ד און ט"ו, און פאר דעם פרעג איך דיר, היכא רמיזא? ס'מוז זיין ערגעץ א רמז וואס אנשי כנסת הגדולה האבן שוין אריינגעלייגט אז מ'קען לייענען אויך י"א י"ב י"ג, פרעג איך דיר, ווייז מיר דעם רמז, ווי זעט מען דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רב שמן בר אבא אמר רבי יוחנן, אמר קרא, איך וועל דיר ברענגען א פסוק, די פסוק אין די מגילה זאגט אונז, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם. און פאר דעם, קוק אן דאס ווארט בזמניהם. וואס מיינט בזמניהם? אין זייערע צייט. און פאר דעם זאג איך דיר, זמנים הרבה תקנו להם. חכמים האבן געגעבן עטליכע צייטן, זמניהם, זייערע צייט. וואס מיינט זייערע צייט? י"א, י"ב און י"ג. אויף דעם פרעגט די גמרא ניין, האי מיבעי ליה לגופיה, דאס דארף איך האבן אז די גאנצע וועלט דארף האלטן פורים און מען דארף עס האלטן י"ד און ט"ו, און פאר דעם קען מען נישט זאגן בזמניהם איז פשוט איבעריג און ס'לייגט צו י"א י"ב י"ג, ניין דאס קומט מען דאך צו זאגן אז איך מוז מקיים זיין את ימי הפורים האלה בזמניהם י"ד און ט"ו. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אם כן לימא קרא זמן, אויב נאר דאס וואלט די פסוק געוואלט ארויסברענגען, וואלט געקענט שטיין אין פסוק לקיים את ימי הפורים האלה בזמנה, כאשר קיים עליהם, וואס הייסט בזמן, דאס אליינס וואלט געווען גענוג, אויפן צייט וואס מען האט באשטימט, אז מען קוקט אין א אנדערע פסוק וועט מען שוין זען ווען די צייט איז אז ס'איז י"ד און ט"ו, און פאר דעם האט די פסוק וואלט פשוט געווען בזמן, דאס אליינס וואלט שוין געווען גענוג. מאי זמניהם, פארוואס שרייבט מיר אבער יא בזמניהם? זמנים טובא, וויל איך דיר זאגן ס'דא עטליכע צייטן, ס'דא אוודאי י"ד און ט"ו, און חוץ דעם איז דא נאך, י"א, י"ב און י"ג, און דאס איז די רמז וואס אנשי כנסת הגדולה האבן אריינגעלייגט. אויף דעם די גמרא זאגט ניין, איך בין נאכנישט צופרידן מיט דעם, ווייל ואכתי מיבעי ליה, איך דארף עס נאך אלץ האבן, דאס הייסט איך פארשטיי עס וואלט נאר געקענט שטיין בזמן, יעצט עס שטייט אביסל מער, אבער איך דארף האבן די מער, ווייל איך דארף עס נאך אלץ האבן, צו זאגן אז זמנו של זה לא כזמנו של זה. איך וואלט אפשר געמיינט צו זאגן, אז א מענטש קען האלטן פורים אדער י"ד אדער ט"ו, איך קען זיך אויסוועלן, ס'איז דא טאקע צוויי צייטן, בזמן. פיין, ס'איז בזמן, אבער וועלכע זמן? י"ד און ט"ו. וועלכע דארף איך האלטן? אה, you can choose. ווילסט האבן י"ד איז י"ד, ווילסט האבן ט"ו איז ט"ו. ווי ווייס איך אז דאס קען איך נישט טון? אפשר דאס ליגט מיר דא אין די ווערטער, און פאר דעם זאגט מיר די תורה, פאר דעם זאגט מיר די פסוק דא בזמניהם. אויף דעם זאגט ער אם כן, לימא קרא זמנם. וואלט אויך געווען גענוג ווען ס'שטייט בזמנם. בזמניהם דאס איז שוין נאך עקסטערע ווערטער, קען איך שוין לערנען נאך א זאך פון דעם, און פון דעם, וויבאלד די פסוק זאגט מיר בזמנם, אין זייערע צייט, דאס הייסט יעדער מוז עס מאכן אין זייערע צייט, דער איד פון י"ד דארף מאכן י"ד, דער איד פון ט"ו דארף מאכן י"ט"ו. אבער יעצט למעשה שטייט דא מער אינעם פסוק, שטייט בזמניהם, מאי זמניהם? שמעת מינה כולהו, לערן איך פון דעם יעצט דא די עטליכע לימודים, וואס הייסט בזמן אליינס וואלט געווען גענוג, בזמנם לייגט מען צו זאלסטו וויסן יעדער אויף זיין צייט, בזמניהם לייגט מען צו נאך א זאך זאלסטו וויסן אונזער לימוד, י"א, י"ב און י"ג. אויף דעם פרעגט די גמרא okay, אימא זמנם טובא, אז ס'שטייט נאר בזמניהם, און איך פארשטיי דו לייגסט מיר יעצט צו, נו אפשר קען איך צולייגן נאך מער, לאמיר זאגן פון ראש חודש, די גאנצע יום טוב, די גאנצע חודש דאך א ימי שמחה. חודש אדר, משנכנס אדר מרבין בשמחה, איז די גאנצע חודש, פון דעמאלס הייבט זיך עס אן, איך קען שוין אנהייב חודש קען איך גיין ליינען די מגילה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, זמניהם דומיא דזמנם, די לימוד פון זמניהם, דאס הייסט די לעצטע לימוד, אז וואס איז דא עקסטערע טעג, איז אזוי ווי די זמנם, אז איך קען עס נאר מאכן די אויף י ד מאך י ד, און די פון ט ו מאך אויף ט ו. דאס הייסט מה זמנם תרי, אזוי ווי די לימוד פון זמנם זאגט מיר צוויי, זאגט מיר י ד, און זאגט מיר ט ו, און די י' פון י ד דארף האלטן י ד, די י' פון ט ו דארף האלטן ט ו, דאס הייסט מען רעדט נאר פון צוויי טעג. אזוי אויך דארף זמניהם תרי, ווען די פסוק לייגט מיר צו אנדערע צייטן, לייג איך דיר נאר צו נאך צוויי. איי אונז האבן דאך צוגעלייגט דריי, י א י ב י ג לאמיר שוין זעהן. אבער זאגט די גמרא איך לייג דיר צו נאך צוויי. אויף דעם פרעגט די גמרא okay, דו לייגסט מיר צו צוויי, no problem. אבער ואימא תריסר ותליסר. אפשר דארפסטו מיר צולייגן י ב און י ג. אונז לייגן מיר דאך צו דריי, י א, י ב, י ג. אז דו זאגסט מיר בזמניהם, זאגט מיר אז איך לייג צו נאך צוויי, וועלכע לייג איך צו? לכאורה י ג און י ב. ווי קום איך צו צו י א? אויף דעם זאגט די גמרא כדאמר רב שמואל בר יצחק, י ג זמן קהילה לחול הוא, די דרייצענטע פון אדר, אויף דעם בכלל נישט קיין חידוש אז מען קען ליינען דעמאלס די מגילה. די עיקר נס איז דאך געווען י ג, דאס הייסט דאס איז דאך געווען די טאג וואס מען האט גע'שחט'ן די אלע גוים, וואס מען איז פטור געווען פון די יעדעם איינעם. און אויב אזוי ולא צריכא לרבויי, דארף איך שוין נישט צולייגן. י ג איז פשוט דו קענסט ליינען מגילה, דאס איז געווען די טאג פונעם נס אליינס, דעמאלס קען איך אוודאי גיין ליינען. און פארדעם אז איך לייג יעצט צו לייג איך נישט צו י ג, י ג איז פשוט, וואס לייג איך דיר צו? י א און י ב. און פארדעם זאלסטו וויסן הכא נמי י ג זמן קהילה לחול הוא, ולא צריכא לרבויי, דעם טאג דארף איך נישט האבן קיין לימוד פאר דעם, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, זאגט מיר דער פסוק, איך לייג צו, וואס לייג איך צו? נאך צוויי, וועלכע צוויי? י ג? אה ניין י ג איז פשוט, וואס לייג איך דיר יא צו? י א און י ב, און יעצט ווייסטו אז י א, י ב, י ג, י ד און ט ו קען מען לייענען די מגילה. פרעגט גמרא okay איין מינוט, ואימא שיתסר ושבסר, אפשר מיינט עס די זעכצנטע מיט די זיבעצנטע? דאס הייסט, איך האב דאך י ד, איך האב דאך ט ו, דאס איז פשוט, שטייט אין פסוק, דו גייסט צולייגן צוויי, ביסטו געגאנגען אויף צוריק, אפשר גיי אויף נאכדעם, זאגן זאלסטו וויסן י ד ט ו פיין, און איך גיי יעצט צולייגן, זעכצן און זיבעצן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ולא יעבור כתיב, די פסוק אליינס זאגט אונז ולא יעבור און קען נישט צולייגן, קמו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים אליהם ולא יעבור, זאגט מיר די פסוק זאלסטו וויסן, צולייגן אויף דעם בכלל נישט קיין קשיא נישט, אוודאי קען איך נישט צולייגן, און פאר דעם אז איך דארף שוין יא צולייגן, ווי לייג איך עס? נאכדעם? ניין, ולא יעבור. נאר וואס מוז איך עס לייגן אויף צוריק, פאר דעם י ג דארף איך נישט האבן, ווייס איך י א און י ב. ורבי שמואל בר נחמני אמר, ער זאגט איך האב א צווייטע מקור, זוכסט א רמז, כ'וועל דיר געבן א צווייטן פלאץ. אמר קרא די פסוק זאגט אונז, כימים אשר נחו בהם היהודים. זאגט ער די פסוק זאגט אונז, לקיים עליהם להיות עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר, ואת יום חמשה עשר בו בכל שנה ושנה, כימים אשר נחו. וואס הייסט די כימים? דו דארפסט האלטן די פערצנטע און די פופצנטע, וואס דאס איז ימים אשר נחו, דאס זענען די טעג וואס דעמאלס האט מען זיך געקענט אביסל בארואיגן, דאס איז געווען די טאג וואס מען האט געקענט rest ן, וואו, מען האט איבערגעשטאנען, מען האט געהארגעט, מען האט געטון, יעצט איז אלעס רואיג. און וואס איז די כימים? און פאר דעם זאגט ער כימים, אזוי ווי די טעג, לרבות, אזוי ווי דו האסט שוין צוויי טעג פון מנוחה, י ד און ט ו, י ד אויפן וועלט ט ו און שושן, אויב אזוי לרבות לייג איך דיר אויך צו נאך אזעלכע צוויי טעג, כימים, אזוי ווי די טעג וואס דו האסט שוין, עסטו צולייגן נאך אזעלכע צוויי טעג, לרבות י א און י ב. פרעגט גמרא די זעלבע קשיא ואימא תריסר ותליסר, אפשר דארף איך צולייגן י ב און י ג, איך קום מיך נישט צו צו י א, האב איך י ב י ג, און נישט מער ווי דאס, ווי ווייסטו י א? אמר שמואל בר יצחק, י ג זמן קהילה לחול הוא. דא איז דא אמר רבי יצחק, דא אמר רבי שמואל בר רבי יצחק אז וואס? אז די זמן די י ג דאס איז פשוט, דאס איז די טאג וואס מען האט געהאט די מלחמות, דאס איז די טאג פונעם נס אליינס, און פאר דעם פאר יענעם פסוק, פאר יענעם טאג דארף איך נישט האבן קיין פסוק, ולא צריכא לרבויי, און אויב אזוי וואס זאגט מיר די פסוק יא, לייג צו נאך צוויי, וועלכע צוויי? י א און י ב. ואימא שיתסר ושבסר, אפשר מיינט ער זעכצן מיט זיבעצן. אויף דעם זאג איך דיר ניין ולא יעבור כתיב, מ'האט שוין פריער געברענגט דעם פסוק ולא יעבור. נאכדעם, דאס גייען מיר זיכער נישט צולייגן, און פאר דעם זאלסטו וויסן וואס איך לייג יא צו איז י א און י ב, און י ג איז אוודאי פשוט. זאגט די גמרא איין מינוט, ר' שמעון בר נחמני, דו וואס האסט געלערנט פונעם פריערדיגן פסוק, דאס הייסט דו האסט געלערנט ימים כימים, פרעג איך דיר מאי טעמא לא אמר בזמניהם, וואס ביסטו נישט געגאנגען ווי רב שמן בר אבא וואס ער האט געזאגט בשם רבי יוחנן, מ'לערנט עס ארויס פונעם פסוק בזמניהם. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ער האט נישט געוואלט לערנען אזוי, ווייל זמן, זמנם, זמניהם לא משמע ליה. עס קומט דאך אויס פון זמן לערן איך דריי זאכן, זמן פאר זיך אליינס, שפעטער האסטו אז מען קען נישט אויסמישן, דער וואס דארף מאכן י"ד דארף מאכן י"ד, שפעטער ט"ו דארף מאכן ט"ו, שפעטער נאך א לימוד, דאס איז שוין צופיל. און פאר דעם זאגט ער דעם חלק אז מען קען נישט לערנען איינס פונעם צווייטן, ס'הייסט איך מוז האלטן י"ד, מיין חבר וואס וואוינט אין א פלאץ וואס איז מוקף חומה דארף האלטן ט"ו, דאס לערן איך ארויס פונעם פסוק דארטן. אבער לערנען זמן, זמנם, זמניהם, דאס האט נישט געהאלטן. רב שמן בר אבא וואס ער האט יא געלערנט זמן זמנם זמניהם מאי טעמא לא אמר מקיימים, וואס לערנסטו נישט אזוי ווי רבי שמואל בר נחמני פון ימים? אמר לך, ההוא לדורות הוא דכתיב, זאגט ער ניין, דער פסוק זאגט מיר אז לדורות דארפסטו מאכן ימי שמחה ומשתה כימים אזוי ווי די טעג וואס איז געווען דעמאלס, וואס דעמאלס איז געווען נאך, דאס הייסט י"ד און ט"ו. און פאר דעם איז נישט איבריג, קען איך עס נישט לערנען פון דארטן, פאר דעם זאגט ער ניין, דארף איך האבן די זמן זמנם זמניהם, און פון דארט קען איך עס לערנען, און מיט דעם איז די גמרא מסביר, איך האב געלערנט אזוי ווי איך האב פארשטאנען, און דער אנדערער האט געלערנט אזוי ווי ער האט עס פארשטאנען.